YMCA a inthokin hun tawp ti sak bawk a, chu chu vawisuna Khuanteri um. Khuanteri um naw maw? Iem a ti le naw. Hello. Val upa, Vangai val upa hai kha, in mawphurna an hung mek a, lawm a um hle a nih. Hmet ding a um a nih. Hi lai hin en rawh se. Hi lai hin sound an zuk mat a, chu pek rawh se. Sound chu ṭha naw le. Anung do chun. Kun lo, te. Phone ai kha hlak tan lai. Su ti ai jo. Silent prayer hmangtu ding Pastor Lalzuilien Ngamthabung hun mi la pek dingin ei hang ko ni raw se. Vawisun hnam ta dinga fam lo chang tahai zinga chu sunna hun chu hang nei ding a na. Silent prayer hmang ei ta, chu zoa chun ṭawngṭaina, Pathien kuoma ṭawngṭaina hung sunzawm ding a nih. Hnam ta dinga fam lo chang tahai zana ei inentirna dingin ei rengin ngir ei ta, silent prayer ei lo hung ṭan ding a nih. Lo tawkin insiem ei ta, chu chun Pathien kuoma ṭawngṭaina hung sunzawm el ding hang ni sien la ṭha a tih. Tuhin ei ram ei hnam lungsiet um tak mi hnamhai a tluk ve theina dinga rinumna le harsatna tinreng, pasietna tinreng tuora an hringna chenhai khawm lo inhlantuhai ei inzana entirnan tuhin ei rengin ei mit insiemin ei lu lo hang kun ei tih. Khawvela hnam tam takhai laia Hmar hnama min dintu kan Lalpa le kan Pathien, vawisun chena kan hnam ta dinga ngir suok thei dinga Hmar hnam inlang siem i ropui le lawmum kan tia lawmthu kan hril che. Lalpa, mi tam takin kan ram kan hnam ta dingin hringna an lo chang ta. An thisen tir naw la, ka din lunginsietna ka ngen che a nih. Vawisun Martyrs Day kan hmangna hi a tlawnin chang naw sien la. Vawisuna hung khawmhai po poin A ni nge, mi tam takhai tuorna kha, an thisen le an tuorna, an hringnun an lo inhlannahai po po kha, ra ṭha tak an suo theina dinga, vawisuna inthokin tam taka mal mi sawm pek thar dingin lunginsietna kan ngen bawk a nih. Vawisun sun ni tlakin suksuol lo dinga mi ṭhangpui ding le, kan sunna kawnga suksuol lo dinga kan renga Thlarau Thienghlima Lalpa kan hma mi ṭhuoi pek seng dingin lunginsietna kan ngen bawk a nih. Iengkim i ropuina dingin, min tlantu Lalpa Isu hmingin lawmthu hril pumin chuonghai chu kan hmu che a nih. Amen. Amen. Le, program ei hang hmang zo ṭep ta. Speech, chief guest a inthokin hun hei pe ngei ta. A dawta Ngampabung VA tieng panga inthokin hun hei pe bawk ei ta. Chu khela All a tawpna taka Upa Peniel in tlawm. Entu hi ni, an ṭawng a hriet phak am a? An ṭawng a um am a, entu hi? Lecture mi bek kan naw leiin, mi lo hre ṭawng a hriet thei le hriet thei naw. A hmasa takin Pathien kuoma lawmthu ka hril a, chun AVGSA khawtlang thuoitu laia hung lawmthu ka hril. 1991 khan ei hmang ṭan a. Ana chu ramhnuoia khan 1990 vel khan an lo hmang a. Chun 1960 khom khan Hmarhai, Hmar hnam san dingin iemani zat khan hringna an lo inchan ta. Chu zoa thawk khan ei hung fe pei a, chu zoa HPC movement hung fe peiin hringna chan le chu Dimasa 2003 khan Dimasa buoi le hringna ei hung chan a. Khai po po kha kei ka ngaidan a chu martyrs-a ka pawm a. Chun chuong lai zinga ka zuk hril nuom tak chu thu tawite, inthuruolna, ringumna ti thupui hmangin tawite thu zuk hril ka tih. Ei ram, eini vangai, ei hnufuol em em a. Inthuruol khom ei ngai a. Amiruokchu iengtin takin amani inthuruolna hi ei baksam khawp el a. Inthuruolna kal chawia ei fe naw chun chu zalenna, ram hmasawnna hmu ngai naw ngai ta, chuleiin inthuruol ei mamaw hle a nih. Chun a pahnina dingin ringumna. Ringumna ṭhang lo chun iengkhom ei thaw thei nawh. Sinchukna, sinthawna le a dang dang khom ning a tih. Ei ringum naw chun ei thilthawna dinga ei hlawsam ding a na. Chuleiin ringum taka um a, depde loin, hma tieng ei fena pei hai khom thil tam tak thaw ding lo um a ta, ringum takin ei thutlukna ngeia fe dingin ka ditsakna kan hlan bawk cheu. Iengkim ei thawna ringum taka ei fe chun ni khat chu ei ram khom parang la hung vul ngei ei tih. AVGSA dam zing sien la, Hmar hnam dam zing raw se, ka lawm e. Chun a tlawmna taka thil pek tlawmte ka hung chawi ve a. Hi hi President am Secretary am a ni mi la pek hai sien la. Chun ka hung ka hmang zo ni raw se. Ngampabung VA tieng panga inthokin hun hei pêng ei ta. Chu khela All Vangai Game and Sport Association a inthokin, President a inthokin, chu dawta chun hi ei lungmawi pasalṭha lungtiem langna ei Chief Guest a inthokin nei ei ta chun closing prayer in hun a mi khak pek ding a nih ti kha ei hang hril nuom hang raw se. VA Ngampabung hun hei pêng ei tih. A hmasan Martyrs Day program vawi 31 hmang dinga hung khawmtuhai popo chunga kan lawmthu kan hang hril ni sien la. Chun hi program hi a hma inbuotsai lawkna phutin inrelna ei hang siem a nih a. Chu lai chun kan inzo zawk nawna le kan fel hlelna khawm tam tak a um ding a nih ti chu a chieng a. Chu kawnga chun inhriethiemna kan hung ngen ni sien la hmasan. Chun hi vawisun fe khawmtuhai popo hi ei fe khawmna san tak hi ei hnam ta dinga hringna chana fam lo chang tahai hriet zingna ti. Anni a inthokin inchuk ding tam tak khawm nei ei ta. Nuoma va fe khawma, a haw haw va va hmang ringawt ni lovin, inchukna ṭha tak Pathienin hnam tam tak a mi Hmar hnam hi ei hmangai ding a nih. Tuta Chief Guest a inthoka ei ngaithlak ang deu khan. Chuleiin chun fe khawmtuhai popo a san mumal bova hmang lem el lova mani tieng panga inchuk ding tam tak hmasawnna ei nei ngei theina dingin ei fe khawmtuhai ditsakna kan hung inhlan bawk cheu a. Chun hi mikhuol hung hang khawmhai hi fak le dawn thil a ni le, phingṭam dang chara kir lo dingin, tu khawm inthlahrung lo dingin kan hung fiel bawk cheu ni raw se. Hma tieng peia hi thuoituhai a inthokin thu ṭhahai khawm tam tak ngaithlakna nei ei ta. Chuong kawnga chun mani tieng panga in en zing pumin hlawtling taka ṭin ngei dingin kan ditsakna kan hung hlan cheu ni raw se. Ka lawm e. Ko nawk ei tih. Mipui ei tam a, lawm um khawp el. Vawisun ni hin ei Chief Guest khawm ṭawngbau lo thiem a, lawm um. Ama zarin vawisun ni hai hi ei hang tam a nih, a suk buri pa ni ti hi ei Chief Guest zar a nih. Le tawite thil hang hril zo ka nuom a. Ei Chief Guest hung hril ta sien la khawm, HPC Martyr ei inṭanna tawite a hung hril ta, thil hril sunzawm pek zo ka ti kei khawm. Martyrs hi HPC indin 1986 December ni 19 indin a nih a. Chu chu ram an rawl ṭanna a nih. December ni 19, 1986. Zani ta, ei President hmasa tak Pu Hmingchungnung le kan inphone-na mi ni. Chu chu record nuomtuhai ta ṭhangthar a la hre nawk mei um el thei. 1986-in ei indin a nih. Mizoram le khan sawrkar le khan ei hung buoi kha 1989 Monirkhal khuoa khan inkapin a um ṭan a. Chu chu tlangval Lienhmingthang le Lalhuoplien hai khan hung thi ni kha, Monirkhal-a May ni 16-in a hung thi ni. Kha kha 1986, sorry, 1989 May ni 16-in ei inkap ṭan hmasa tak a na kha khan Lienhmingthang le Lalhuoplien Monirkhal khuo saw, khat a sawn ka char lai sawn, ka saw. An thi ṭanna leiin May ni 16 kha ni. Chu hung fe peiin 89 khan party executive inkhawm nawk a nih a, Hmarkhawlien-a. December ni 15-in. Chu chu Martyrs Day hi 89 December ni 15 khan Martyrs Day hi puong a lo ni nawk an ta. Chu chu record an hung pekna a nih. 1989 December ni 15 khan, dar 11 khan, Martyrs Day lo puong a nih. Hmarkhawlien Executive inkhawmna. Ti chu anni an record-na ei lo hoi lak tlakna a nih. Party Executive-a 89 ni kha Martyrs Day ei hung hril zing tak a. HPC hun sung po po khan pasalṭha mi 44 in hringna an lo chan a nih. Pasalṭha HPC hun sung po po khan 44. Chu chu hi Vangai po po hin upa tak ei ham ta pa. Eini laia ṭhang nuom em em. Chu chu kum 104 memento a hang pek nuom deu a. A dam sawt tak a nih, Vangai tlanga tu mei ring seng ding ka hriet naw. Chu chu Pi Sialrochang Sartuinek a nih a. Memento a hang siem pek a. Chu ei secretary-in hang hlan sien la, hung tiem sien la. Chu Sartuinek val upa han mi hung la pek lai sien la. Ama hung thei ta naw, hung nuom zing lai khan. Inna nga lak nei ka ti, ka ta ti chi, Martyrs' Day Trophy 2022, Vangai Range Level organized by ABGSA. Chawimawina. Umna ni kan lawmpui tak zet cheu a, chuleiin lawmpuina le ngainatna inentirna in hi chawimawina hi kan inhlan che. Kum tam tak i la dam pei kan beisei. Pathienin i hma thuoiin umpui pei raw se che. Siamsanglu Darngawn, Secretary, President, Press Tang, All Vangai Games Sport Association. Hi val upa Sartuinek hai hung la pek hai sien la hi memento hi. Pi Sialrochang kum 104 dam a ni chu. Ya, ei hi dani kum patong tura nu pai ni. The 33 Martyrs' Day Trophy 2022, Vangai Range Level organized by ABGSA. Lawmna thuziek, Tlangval Ronald H. Puhil, President HSA, Vangai Joint Headquarter. The 33 Martyrs' Day hmangna huna chief guest dinga kan fielna che ngai poimaw in hung hmangpui hi kan lawm em leiin kan lawmna in hi thuziek hi kan inhlan che. I varna le i thiemna hai hnam ta dingin inro lo a. Press Tang, All Vangai Games Sport Association, May ni 16, kum 2022 hi chief guest in hung la pek sien la. Kan hun kan hmang zo ni sien la. Le, thil ei su han thar tu a. Thina Jordan mi lo kai san kai sien la khom. An sak mi nung hi ril ang rang ngai lo ni hai. All Vangai Games Sport dam zing raw se, ka lawm e. Le, khawm ur. A ruol hei suk thu ta. Tuta, a rauna sum ei hei collect kha 2090, 2090 a nih ti chu ka hei puong a. Chun ei